Мӗн чухлӗ ытларан ӗҫлен, ҫавӑн чухлӗ пенси пысӑкрах пулӗ. 2015-мӗш ҫултан ӗҫ пенсине ҫӗнӗ мелпе шутлама тытӑнӗҫ. Улшӑнусем пирки паян Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗнче каласа пачӗҫ. Паян пенси ӗҫ сӗнекен мӗн чухлӗ укҫа уйӑрса панинчен килет. Ҫын миҫе ҫул ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ мар. Апла пулсан чылай ҫул ӗҫлекен те пӗчӗк ӗҫ стажӗллӗ ҫын та пӗр укҫанах илме пултараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пенси тытӑмӗнче сахал мар улшӑну пулчӗ. Калӑпӑр, юлашки ҫулсенче страховани пайӗсӗр пуҫне пенсин пухӑнакан пайне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑ сыхланса юлӗ. Анчах 2015-мӗш ҫултан ҫулталӑкри пенси коэффициентне палӑртма тытӑнӗҫ. Ӗҫ укҫин калӑпӑшӗнчен тата стажран килет вӑл. Енчен те хӗрарӑмсем 30-40, арҫынсем 35-40 ҫул ӗҫлеҫҫӗ пулсан вӗсене пӗр коэффициент хушса тӳлеҫҫӗ. Хӗрарӑмсем 35, арҫынсем 40 ҫул ӗҫлеҫҫӗ пулсан вӗсене 5 коэффициент хушӗҫ. Ҫапла майпа пенсин страхлакан пайне чи пысӑк шая 10 коэффициента ҫитерме пулать. Ҫӗнӗ правилӑсемпе хӗсметре пулни те, ачапа ларнӑ тапхӑр та ӗҫ стажне кӗрӗ. Ҫапла майпа пенсие каярах тухсан тӳлев те пысӑкрах пулӗ. 2025-мӗш ҫултан вара ӗҫ пенсине илме хальхи пек 5 ҫул мар, сахалтан та 15 ҫул ӗҫлемелле пулӗ. Ҫак шая ҫитеймесен хӗрарӑмсене 60 ҫултан, арҫынсене 65 ҫултан социаллӑ пенси парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.